Nyob zoo na, hnub no Hab Sub Tsuas rov los mus txog toj siab lawm. Es los nej saib lub tab laj no na, Hab Sub Tsuas los mus txog toj siab lawm. Peb lub kiab mus tsag na, nej cov qab teb nej pom pom los tej zaum nej kuj pom dhuav, ho sab teb chaws nraum ub los nej pom dhuav, ho tsis tau pom thiab no ho caum caum los saib na. Tab laj nram peb lub kiab mus tsag nyob Laj teb, nyob rau qaum teb, nyob mus rau pem Suav es ntev ntev lawv cov poj niam. Coob coob na, ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus mas tuaj kav kev kav khw peb lub kiab no mas kuj vam meej kawg li, tsis yog peb lub thiab, nyob laj lub xwb, tab mas peb ho nyob ze peb niaj hnub tuaj yuav khoom kuj yog peb lub. Es zoo tam sim no ces yuav mus xauj yuav tus me hlub yuav khaub ncaws saib nyiam qhov twg no na. Nej pom lawm ho los caum caum saib seb zoo li cas na. Koj mus yuav cov tsho ko hnav, cov me nyuam yaus cov kov kov av xwb lauj. Cov ko cov me nyuam yaus kov kov av ntsis koj mus txog ntua tim niam tais lawv niam tais, ntuj, kuv tus me ntxhais huab tais tseem hnav lub me tsho kov av no. Ntuj, koj mus hnav lub ko mas koj txaus ntshai tshaj plaws koj niam os. Yuav tsum hnav lub txawv. Lub ko koj puas xis mas? Koj hnav tsho liab ces koj lub ntsej muag liab ploog raws kiag lub tsho thiab ntag lauj. Es ho puas muaj ib lub tsho phim kuv thiab na? Ho tias kuv puas hnav tau nej cov tsho thiab, tej thiab os lawv cov txiv neej yawg xwb tsis tshua, hnav tsis tshua tau nej cov tsho. Koj tham haum los? Los haum ces los tuav. Tham haum ces los tuav, kuv mus thiab, kuv mus nrhiav kuv thib. No kuv kev hnab thiab thiaj yog tuaj mus kiab. Kuv yuav tsho ntev xwb. Nyob zoo na, ho caum caum kuv mus yuav ib lub tsho twg zoo thiab. Seb xav lub twg yuav haum. Tej thiab os lawv cov kwv tij xwb mas nej cov tsho hnav tsis tau. Hnub no wb rov qab los mus qaum teb na. Los xaiv khaub ncaws ntawm no. Nyob zoo na, hnub no yuav lub tsho hnav saib tej los nram nroog los mas haj tseem tsis muaj tsho hnav, tseem los toj siab mam yuav thiab. Tej lub ko haum tiag. Ho tej pum haum tiag thiab os lawv cov kwv tij xwb mas xyov. Haum mas yuav, tsis haum mas tseg mas mus yuav lwm lub tsis ua cas na. Phim kawg tab loj zog sub. Haum. Yuav no yog ib lub no pes tsawg li nqe? Ua nws. Puas muaj lub me zog ne, xu lub me zog ne? Ua zoo nraug ntxim tau ib tug niam yau thiab. Npaj tav mas haum los, xu npaj tav los mas tab tom haum. Es lub no xu cas? Lub tab lub ko ho tseem tuam ho dhau xwb. Anh là người trung tuổi thì phải lấy ấy, còn cái trẻ tuổi quá. Mà người ta lại cười. Lub hauv kaus mov ntsim tab lub kaus ho loj zog. Twb hais tias twb thiab os lawv cov kwv tij xwb mas laj laj mus khiav tau lub tsho hum, lub ris hum, plab hum ces tsis hum ces ntev, ho plab hum ces ho Nyuam qhuav hais tias lub no mas hluas dhau, cov neeg hluas xwb. Ub, txaj muag hnab dhau me muam. Yeej hnab tau mas. Txaj muag hnab dhau zog lawm. Tus cov txaj muag tsis Nyiam màu no lắm mà, nó ta cái này ba số 39, lub no haj tseem loj zog. Thế là mình là cỡ bé nhất là nếu mà vừa. Hnab koj twb tsis ceeb tsis sov sov. Coj tib tug nplaim dev dua thiab mas yuav tsaus ntshai tshaj plaws zoo nkaus cov qaug npias qaug cawv es dev los yam ncauj ntag. Huv tab lub tsho cev tsho loj zog. Soob zog tab ua hoo lwm xwb ces sov sov. Txom iab mas qaug zog zuj zus lawm. Tshob tuav. Ces ho los txog kuv thib, kuv hnav kiag li lawm, kuv liab qab xwb ces kuv hnav kiag. Ub, loj dhau. Tsuas tim yawm txiv tsis tua qaib rau noj ntag mas zoo siab tshaj plaws, sim neej no tsis muaj neeg tsis paub tau ntag lawm. Ub, vov mas ha laus tshaj yawm txiv thiab. Tag nrho li pes tsawg? Lub ko pes tsawg no? Ob leeg li pom tom no muaj nws pom. Ib yim xwb los? Koj yeej tsis sov mas. Niam txaus ntshai. Kuv tseem mus yuav ib lub rau kuv thiab os. Koj yuav tau ris thiab tau tsho los? Tau ib lub, ib lub ris lub tsho na. Ces yuav koj xwb lawm. Rov qab mus nrad tsis muaj nyob tsho es no na. Nyob tsho nrad ntev ntev tes. Tsis yuav los. Pes tsawg li a? 102 tshuav 200.